Sinerissatsinniit oqaluttuat oqinnerusut takutilerpagut Qaqortumiit, isiginnaarluarisi. Imaanut aqqarluni sulineq imaannaanngitsukasiuvoq. Qeqertarsuarmiu aqqartartoq naapipparput. Ima imaanut aqqarneq amerlanerusugut sungiusimanngilarput. Kasper Brobergimulli nalinginnaavoq. Immamut aqqarneq saniatigooralugu aningaasarsiutigaa. Kasper Broberg 1978-imi Qeqertarsuarmi inunngorpoq. Maannakkullu Nuummeeriarluni nunaminut Qeqertarsuarmut uteqqammerpoq. Kasperip ilinniarsimasai amerlapput, ilaatigut sakkutuutut ilinniarsimasuulluni. Sakkutuutut ilinniakkani naammassigamiuk aqqartartutut allagartartaarsimalluni. Tamatuma kingorna aqqartartutut sulisaqattaariarlunga Danmarkimi. Nordic Marine Servicemi ukioq ataasingajariarlugu uuliasiorfissuarni nunamut tikittartuni aamma aqqartartuullunga BP Towing and Divingimi. Tassanngaanniit GNS-i sullippara maani Kalaallit Nunaanni Kujataani sinkilersuillunga assigiinngitsunik. Kasper sulinermi saniatigut namminersortuuvoq. Assigiinngitsunillu ilinniakkani tunngavigalugit suliaqartarluni. Sakkutuunik aqqartartoq erhvervsdykkerbevis pivara. Taamaalilluni taava sakkortungaatsiarpoq piumasaqaataa uannut. Taamanikkut 2800 meter arpassinaasaarput 12 minutter taallunga taavalu kingornatigut bronzecirkeli ingerlaannaq ingerlallunga taavalu misilitsissuterparujorujussuit allat. Aqqartartutut ilinniarnerat naalisarlugu suliaavoq. Qaammat ataaseq affarlu ingerlassimavaat. Kinaluunniit aqqartartunngorsinnaavoq klaustrofobiinngikkuni taavalu immaqa 140.000 kroniuteqaruni taava civilimi atualerluni piumasaqaatitaqarpianngitsoq. Uatai kisiisa apeqqutaallutik. Kasper ukioq 2015-imi aqqartartutut namminersortunngorpoq. Atortutigut allagartatigullu tamaasa ajunngitsumik pigilereeramigit avannaanut nuunnini periarfissamik ammaassasoq naatsorsuutigaa. Taamatullu immap iluani aqqarniaraanni piumasaqaatit arlaqarput. Allagartarlu piginngikkaanni inerteqqutaavoq immap iluani sulinissaq. Scuba sportsdykkeri atorsinnaanngilaq, immap iluani suliniaraanni immikkut ilinniarsimasuusariaqarpoq erhvervsdykkeritut. Immap iluanut aqqartartuuniaraanni aqqartartutut førstehjælp angusimasariaqarpoq. Aammalu GR-normu tassalu namminersortutut allagartaqarnissaq pisariaqarluni. Taavalu aqqartartoq nunaminngaanniit oqaluussinnaasariaqarluni COMS-eqartariaqarluni. Piumasaqaatit tallimat imaluunniit oqaannaq arfinillit ikiorterluni nunap qaavani nammineq ilinniartissimasoq. Taakkua tamarmik piginngikkaanni inerteqqutaavoq immap iluani sulineq. Immap naqqanut aqqarluni suliassat misilittagai assigiinngitsorpassuupput. Ilaatigut talittarfinni zinkinik taarsersuineq, angallatillu sarpimminnikut piiaaffigalugit. Søristit angallatini peeriarlugit arlaannik pulasoqarsimapput piiaalluni umiarsuit ikkarlissimasut ilumut angalaqusaanersut misissorlugit immap iluani zinkilersuikujunnerit, svejserilluni skæriilluni assigiinngitsorpassuaqaat. Kaspertut aqqartartunngorniassagaanni inini mikisuni issanngusarnermik pigisaqartuussanngitsoq siunnersuutigaa. Kisianni oqaatigisinnaavara mentalitetera nukittummat klaustrofobeeraluarpunga, inuusuttuarlunga klaustrofobeernikuuvunga, elevatorinulluunniit isersinnaananga silaannaaruteqinammat unittooruma. Massakkut ullumikkut aqqartartuuvunga piumassuseq immaqa nukiunerpaajuvoq taanna qallunaatut mental styrke. Ilinnut piumaffigalutik anguniakkat anguniarukku sunaluunniit sapinngisamik. Qasigiannguani Villads Villadsenip Efterskoliani ilaatigut ilinniartitsisutitut toqqarneqarsinnaavoq medialerineq tassalu tusagassiuutilerineq. Atuartut paasiniaavigaagut. Filmiliorneq, tusagassiuutilerineq attaveqaatillu iluanni takorluukkamiit piviusunngortitsinermut suliaqarlutik misileraaqattaartarput. Ilaatigut apeqqutit oqimaattut oqinnerusullumi sammisarlugit. Ilaatigullu inuiaqatiminnut sunniuteqarluartumik inerititaqartarlutik. Pingaartittarpara nammineq pilersissinnaasaannik sammisaqartissallugit. Soorlu arlaatigut qulequttamik qaratsisinnaasarpugut. Taamaalillugit mediartartut nammineq brainstormertillugit filmiliugassaat, assilisaagassaat, nammineq pilersitsinniartarpagut. Sunamita mediartitsisarnermi siunertaava? Siunertaanut ilaavoq ammanerulernissaq, sassarsinnaanissaq, ilaatigut takkuteqqaarnermi maluginiartarpagut ajornartorsiut taakannertut filmiliutilluni saavaniissinnaannginneq. Taava taanna unammillernartorsiulleq, unammillernarsiulliusarpoq. Taava tulliit sassarsinnaajartuaarneq malunniutaasarpoq mediami suliaqartarnitsinni. Pingaartinneqartunut ilaavoq medialerinerup silarsuaani soqutiginninnerulersitsinissaq. Ilai maani immaqa siunissami KNR-ikkunni assigisaanilu immaqa soqutiginnipput sulilerusullutik, immaqa ilai takorluugaqarfik filmiliussallutik, immaqa ilai assiliinermik assinik nammineq assilisaminnik nittarsaanermut ingerlatsilerusupput. Taava maani aallarniutitut assilissutinik suliaqarsinnaaneri ingerlattarput. Atuartut ilai aalajangiussilluareersimapput. Mikillungali filmiliortarnikuugama asuli. Taavalu Markikkut filmiliortartut takunikuullugit effektikuis. Taakku mikillungali soqutigisaqarnikuugama. Soorlu katiterineq ilikkarpara. Taavalu filmilioriaatsiassanngitsoq assileriaat. Sunngorusuppi siunissami? Filmiliortartunngorusukkaluarpoq. Kisianni soorlu elektrikerukuissuit soqutigisarivakka. Aammali inuiaqatigiinnut oqariartuutinik imalinnik suliaqartarput, ilaatigut tigulluarneqarlutik sunniuteqarluartartunik. Oqariartuutit namminneq qamannga annikkusutaat, tusartikkusutaat, taakku malugisinnaagakku maani atuarfiusumi massakkut qamaniittuuteqartut. Taava soorlu musikvideomik ataatsimik takusasseereerput atuartut ilaatigut angerlaannartarnerannut taanna pinaveersaartinniarlugu atuartut taanna oqariartuutigivaat taallaq najornasi. Atuartut musikvideoliaat Najornasi Facebookikkut siammarterneqarnermini qisuariarfigineqangaatsiarpoq. Oqarfigineqallattaarpugut nuannarineqartut tusaallugu, taavalu musikvideortaa Facebookimiittumut allattarlutik iluaqutigalugu taamatut misigisaqarnikuullutik. Qanoq misigisimanerpa taamaattumik sanasinnaalluni allat iluaqutigisinnaasaannik? Tulluusimaarnarpoq soorlu taakkua ikaalligit taava soorlu imminut eqqarsaatigalugu Kalaallit Nunaat aamma taakkua qaammarsalaarlugit immaqa taama taaginnarlugu. Qasigiannguani Villads Villadsenip Efterskoliani ullumikkut 55-it missaanniipput atuartut, taakkunannga 24 medialerineq ingerlattarpaat. Timi aalanerulernissaa anguniarlugu Timersoqatigiiffiit Kattuffiata periusissaq suliarileruttorpaat. Nunatsinni innuttaasut timiminnik nunarsuarmi alatitsinerpaanngornissaat anguniarlugu Timersoqatigiit Kattuffiat suliniuteqarluni aallarnisaruttulerpoq. Anguniarparput uani periusissiassami Kalaallit Nunaat nunani tamani timimi alatitsinerpaat 2030 toqartaratugu. Tassa ukiut 10 qaangiuppata angorusupparput Kalaallit Nunaat tassaassasoq nunarsuarmioqatigiit iluminni timimi alatitsinerunerpaaq. Taannalu angunissaanut suliniutit massakkut uani aallartissartut toqqammavissuugut, tassa taakkuupput suliarineqaqqinnissatsinnik angunissaanut sakkussat ilaat. Anguniakkamut periusissiassaq suliariniarlugu kattuffimmut ilaasortat, soqutigisaqaqatigiiffiit, suliffeqarfiit kommunillu saqqummiivigineqarput isumasiorneqarlutik tusarniaaffigineqarlutillu. Imaassannginnatta aamma uagut Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit anguniakkagut kisimik, takorluukkagut kisimik taakkuussapput, kisianni aamma ukua ulluinnarni timersornermi taakkua aqutsisut ingerlatsisut aamma taakkua ilisimasaat aamma taakkua pissarsiarinissaat taanna naatsorsuutigaara. Periusissiassamut isumassarsiornermi Timersoqatigiit Kattuffiata isumaliutissatut oqallisissiatullu saqqummiuppai paasisat nutaat kingulliit, tassalu nunatsinni nioqqutissani tunisaanerpaat tallimat. Tassaapput paajat, sodavandit, chipsit, tupat, energidrikkillu. Nioqqutigineqarnerpaat tallimat timimullu peqqinnarpallaanngitsut taakkuummata Timersoqatigiit Kattuffiata tupaallaatiginngilaa. Nutaajuppat aamma taakku ilisimasut, kisianni aamma ilimagikannernikuu taakkuukannissasut, taamaammat soorlu ukua inuunerit Zoomimi inuit peqqinnerulernissaannut oqariartuutigineqartartut taakkua angalagaat aamma oqariartuutigineqartartut inuiaqatigiinni saqqummiunniartarpugut peqqinnarnerusumik inuuneqalernissamik. Taavalu nappaatit peqqinnanngitsumik inuuneqarnerup kingunerani takkuttartut taakkua akiornissaannut inuit eqqaaseqqittarpugut ilaa. Kisianni taakkuupput inuit nammineerlutik iliuuseqaruni aatsaat taakkua allanngortinneqarsinnaasut, kisianni uagut oqariartuutigiuassavagut taakkua peqqinnarnerusumik inuuneqarniarannik suut allat nioqqutissat soorlu nerisassat suut atorneqarsinnaanersut. Qanoq iliornitsigut timerput aalatinnerusalersinnaaneripput isumassarsiorfigiinnarnagu peqqinnanngitsunik iisaqartarnerput qanoq annikillisarnerusinnaaneripput kattuffiup paasisaqarfigerusuppaa. Neriulluta aamma ukua inuit isummersornerat tassunga tunngasumik sakkussaasinnaasumik isumassarsianik qanoq ittunik taassuma akiornissaanut pissarserusuppaa, aamma uagut nammineerluta soorunami tassunga isummersorpugut, taava qanoq iliuuseqarnissamut aamma suleriusissamut aamma ujartuissaagut taanna akiorniarlugu. Tassami innuttaasut peqqinnerulernissaat tamatta anguniarparput kikkuugaluaruttaluunniit, taamaammat akiugassanik ulikkaarpugut, kisianni aamma unammillernartut taakkua sammissallugit soqutiginartorujussuupput, immaqa ulluinnarni inuiaqatigiit akornanni eqqartornerusariaqaraluakkagut. Sorpassuarnik pitsaasanik kinguneqarsinnaammat taamatut inuttut peqqinnerulerutta nuannaarnerulissaagut, suliffimmi immaqa eqaannerusumik suleriuseqassaagut taamaattorpassuulluta, kisianni aamma timikkut peqqissuulluta inuugaangatta taanna nuannernerpaasarpoq inuuneq. Timersoqatigiit Kattuffianneersut ulluni makkunani Sisimiuniipput. Arfininngormat ullaap tungaani timersoqatigiiffinni aqutsisunut sungiusaasunullu isumasiuisoqarpoq. Arfininngornerullu ualiani peqatigiiffinnut soqutiginnittunullu isumasiuisoqarmat peqataasut amerlanngillat. Kattuffimmeersut kommuninut tamanut angalasussaapput, neriuutigaallu illoqarfinni tikittagassaminni amerlasuut takkuttarumaartut. Amerlanerusut takorusuttorujussuuvugut, innuttaasut amerlanerpaat taakkua isumaat tusarusuppagut. Soorunami ukua Amerlissusaa immaqa ajunngilaq eqqartueqatigiinnissamut kisianni isummat amerlanerusut taavalu immaqa pissarsiassat amerlanerusut taakkua pissutsit aamma amerlanerusut inuit pisariaqartipput, neriuppunga sinerissami angalasarutta amerlasuut aamma peqataajumaartut. Isumasiuineq tusarniaanerlu ukiap tungaanut ingerlassaaq. Timersoqatigiit Kattuffiallu novembarimi ataatsimeersualerpat periusissiassaq saqqummiunneqassalluni. Taanna pereerniariarpat taava taamaalilluni taanna periusissaq aallartissaaq ukiuni tulliuttuni sisamani ingerlassalluni, kisianni anguniagavittaa 2030 tungaanut ingerlassaaq. Taava taamanikkussamut, taassuma angunissaanut suliniutit, iliuuseqarnissamut suliniutissat allat aamma nutaat pigilerumaarpagut. Tupaallannartuusinnaasoq uatsinnut. Timersoqatigiiffiit Kattuffianneersut tulliani angalalerunik Ilulissat ornissallugu oqaatigaat. Maniitsumi utoqqaat innarluutillullu angerlarsimaffiani Neriusaami ukiup ingerlanerani innuttaasunut assigiinngitsunik aaqqissuisarput. Kaffiimik mamamik ingerlatsisut takusarpagut. Aaqqissuineq innuttaasunit soqutigineqarluartoq malunnarpoq. Sulisartut ullup qeqqasioriartortut allallu ilaquttaminnik alakkaajuutigalutik kaffeeriartut Neriusaami takussaapput. Maani Neriusassani tuniniaavugut assigiinngitsorpassuarnik. Taavalu ukani tombolartitsisoqarluni illoqarfimmiut aggerlutik nerisinnaallutik. Maanilu Neriusaami inoqartut. Tassa kaffeertitserujoorpusi maani. Ja. Illoqarfimmiut amerlalaartut maaniipput aajuku. Ullioqakaajartoruusaarput. Nerisassat ilarpassui nungoreerput. Savasuppit, flødekartoffelit tallillu. Rejsatillitsillu. Ingerlarsorsuarput. Ullup ingerlanerani tombolartitsiviup saavani nikallujaalluni Aapili eqquiniarsarivoq. Aapili uterfigeqqissaarput. Ullup qeqqasioriartuutigaluni kaffeeriartut ilaat aperarput. Aniki, maani kaffeertitsigaangat tamaanngartarpit siornatigut? Suu, orniguttarnikuuvunga aamma siornatigut. Soormi taava? Mamartaramik aamma alianaattaramik igaavik. Maannakkut ulloqeqqaliippoq. Sutussamaarlutit? Tassa misissuataalerpakka mamarunarnermik, qinigassat arlaqaramik. Ajunngi, nerilluarit. Qujanaq. Neriusaap silataani aaqqissuussat ilaat luftgeværimik Maniitsormiutoorlugu lorpissimik avoqattaasarnerit ingerlanneqarput. Siulliullunilu periartuuvoq najugaqartut ilaat Aatu Lyberth. Qassit pointiuvoq, Aatu? Asukkaa naluara. Eqqortunngaviuk? Kisitsivoq aana. 10 point. Ai. 10 point. Aatu 10 pointerpoq. Aatumut unammillerluni sassarpoq illoqarfimmi kaffeeriartut ilaat Ulrik. Ulrik, qassissanngivit? Una qileqqaarama. Soorunami kisitsisinngua 54. Inernaallagaat. Qiloriarlu. Una? Taanna qiloriarlu. Taisaju. Taama illusinarluarpoq. Immaqatsuu. 14. 14 pointi. 54 qasaaluarama. 14 atorsuarpara. Ei, ingaasiap. Angutitaat pereermata Neriusaami aqutsisut ilaat Arnajaaq tullinnguuppoq. Qassartutit una? 24. Qanoq uiatukkuutsi. Takuat aana 33. 33. Takuat. Tassa isiarsisussaajunnaarput. Aammi. 83. Aappi immaqa quassaataa tamakkilerpatit? Aap. Aap. Ilimanarpallaanngilaq. Aamma quassugaluarlugu. Aap. Taakku. 36. Aamma? Aap. Takkuakkapiloormasunit. Ja, taamatut akuttugu. Estia ulikkaalerpoq. Taamatut aaqqissuinermi sinneqartoorutit sumumita atorneqartarpat? Maani aaqqissuussinermut allanut atugassanut atortarpagut. Aammami aaqqissuullattaaginnavittarpusi ingerlanerani. Taamaappoq. Maniitsormiunit innuttaasunillu nuannarineqaqisoq Neriusaaq Winter Games aprilip ingerlanerani ingerlanneqassasoq Neriusaamiit oqaatigineqarpoq. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut. Eqqaamallugu aaqqissuisoqarfitsinnut allaffigisinnaagatsigut uunga sinerissatsinniit aajusaq knr.gl. Eqqaamallugu aamma arfininngorpat unnukkut aallakaatitseqqikkumaaratta, isiginnaarluarisi.